Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bertemu lagi di channel Hanan TV. Saya doakan kita semua selalu sehat, rezeki dilancarkan, dan kita semakin semangat untuk belajar mengaji Al-Quran ini. Baiklah, pada kali ini kita membahas tentang hukum mim mati, yang mana pada video sebelumnya kita telah membahas tentang hukum nun mati. Jadi untuk hukum mim mati ini ada 3, izhar syafawi, ikhfa syafawi, dan idgham syafawi. Ada beberapa nama, tapi kita ambil idgham syafawi saja. Jadi sekarang kita masuk pembahasan yang pertama, yaitunya cara mudah faham ikhfa syafawi. Nah, sebelum kita melanjutkan terlebih dahulu, kita harus tahu pengertian ikhfa syafawi. Ikhfa syafawi itu adalah menyamarkan atau samar atau menyembunyikan. Menyamarkan atau samar, menyembunyikan. Apa yang disamarkan, apa yang disembunyikan, yaitunya bunyi mim mati apabila bertemu dengan hurufnya ba. Cara baca dengan dengung. Jadi ketika ada mim mati bertemu dengan ba, itu kita baca samar. Oke, kita baca samar. Sekarang kita akan tengok contohnya. Ini dalam surah An-Nisa ayat 23 ini. Di sini ada mim mati bertemu ba. Ini ikhfa syafawi. Maka di sini kita baca samar. Ketika kita sebut huruf mim, kita sudah merasakan huruf ba. Kita baca dakhaltum bihin. Dakhaltum bihin. Kita dengungkan 2 harkat. Seterusnya ini dalam surah An-Nisa ayat 24 ini. Ada mim mati bertemu dengan ba. Jadi ini pun kita baca samar, ikhfa syafawi. Kita baca famastamta'tum bih. Tumbih. Ketika sebut huruf mim, kita sudah merasakan huruf ba. Famastamta'tum bih. Dengung 2 harkat. Seterusnya ini dalam surah An-Nisa ayat 29 ini dan ini. Ada mim mati bertemu ba. Ini ikhfa syafawi, kita baca samar. Ketika sebut huruf mim, kita sudah merasakan huruf ba. Di sini pun sama, ada mim mati bertemu ba. Kita baca amwalakum bainakum bil batil. Amwalakum bainakum bai. Kita baca dengung. Sama dengan ini, bainakum bil. Mim mati bertemu ba, ikhfa syafawi. Seterusnya ini dalam surah An-Nisa ayat 56 ini. Lagi-lagi ada mim mati bertemu ba. Maka ini kita baca samar, ikhfa syafawi. Juluduhum baddalnahum. Juluduhum baddalnahum. Ini untuk ikhfa syafawi. Seterusnya bagaimana cara mudah faham idgham syafawi? Ini idgham syafawi adalah memasukkan. Apa yang dimasukkan? Yaitunya bunyi mim mati apabila bertemu dengan mim. Cara baca dengung. Jadi di sini ada mim mati bertemu mim. Karena huruf yang sama, ini mim, maka otomatis sudah memasukkan, sudah masuk dia. Bunyi mim ini sudah masuk kepada mim. Karena itulah disebut dengan idgham syafawi. Sekarang kita lihat contoh ini dalam surah An-Nisa ayat 1 ini. Ada mim mati bertemu mim. Karena huruf yang sama, maka mim ini sudah masuk ke mim. Ini namanya idgham syafawi dan dibaca dengung 2 harkat. Kita baca khalaqakum min. Khalaqakum min. Seterusnya dalam surah An-Nisa ayat 3 ini.
Ada mim mati bertemu mim. Kita dengungkan. Kita baca ma taba lakum minan nisa. Mim mati bertemu mim idgham syafawi. Kita dengungkan. Ma taba lakum minan nisa. Seterusnya ini dalam surah An-Nisa ayat 6 ini. Ada mim mati bertemu mim. Ini juga idgham syafawi. Kita baca fa in anastum minhum ini idgham syafawi. Seterusnya ini dalam surah An-Nisa ayat 8 ini. Ada lagi mim mati bertemu mim. Kita baca farzuquhum min. Ini untuk idgham syafawi. Kita dengungkan ketika mim mati bertemu mim. Selanjutnya izhar syafawi. Bagaimana cara mudah fahamnya? Yaitunya menjelaskan. Apa yang dijelaskan? Yaitunya bunyi mim mati ketika bertemu dengan hurufnya selain mim dan ba. Cara baca tidak dengung. Jadi ketika mim mati bertemu selain mim dan ba, kalau huruf hujaiyah 30, maka ada 28 huruf izhar syafawi. Untuk lebih mudah fahamnya kita lihat contoh ini untuk A dulu, untuk hamzah. Dalam surah An-Nisa ayat 2 ini. Ada mim mati bertemu maka ini izhar syafawi, tidak boleh dengung, harus dibaca jelas. Mim jelas, a jelas. Kita baca amwalahum ila. Mim jelas, a jelas. Seterusnya ta, huruf izhar syafawi. Ini dalam surah An-Nisa ayat 44 ini. Ada mim mati bertemu ta. Oke, ini izhar syafawi, maka dua-duanya harus dibaca jelas dan tidak boleh dengung. Alam tara ilal ladin. Seterusnya tha dalam surah An-Nisa ayat 62 ini. Ada mim mati bertemu tha, maka ini izhar syafawi. Dua-duanya harus dibaca jelas dan tidak dengung. Kita baca aidihim thum. Harus dibaca jelas. Seterusnya ja dalam surah An-Nisa ayat 57 ini. Ada mim mati bertemu ja. Ini izhar syafawi. Dua-duanya harus dibaca jelas dan tidak dengung. Kita baca sanudkhiluhum jannat. Seterusnya untuk huruf ha, ini dalam surah An-Nisa ayat 65 ini. Ada mim mati bertemu ha, ini izhar syafawi, maka mim jelas, ha jelas dan tidak boleh dengung. Kita baca fi anfusihim haraja. Mim jelas, ha jelas, tidak boleh dengung. Seterusnya kha dalam surah Al-Maidah ayat 33 ini. Ada mim mati bertemu kha. Ini izhar syafawi. Dua-duanya harus dibaca jelas dan tidak dengung. Kita baca lahum khizyun fid dunya. Lahum khizyun. Dua-duanya harus dibaca jelas. Seterusnya da dalam surah Al-Maidah ayat 3 ini.
Nah, ada mim mati bertemu dah, izhar syafawi. Maka dua-duanya harus dibaca jelas dan tidak boleh dengung. Kita baca. Akmaltu lakum dinakum. Akmaltu lakum dinakum. Dua-duanya dibaca jelas dan tidak dengung. Seterusnya dha dalam surah An-Nisa ayat 9 ini. Ada mim mati bertemu dha, izhar syafawi, maka dua-duanya dibaca jelas dan tidak dengung. Kita baca. Min khalfihim dzurriyyah. Min khalfihim dzurriyyah. Nah, dua-duanya dibaca jelas dan tidak dengung. Seterusnya ro dalam surah An-Nisa ayat 1 ini. Nah, di sini ada mim mati bertemu ro izhar syafawi. Dua-duanya dibaca jelas dan tidak dengung. Kita baca. Alaikum raqiba. Alaikum raqiba. Mim jelas, ra jelas. Seterusnya zai dalam surah Ali Imran ayat 7 ini. Ada mim mati bertemu za. Ini izhar syafawi, dua-duanya harus dibaca jelas dan tidak dengung. Kita baca. Qulubihim zaigh. Qulubihim zaigh. Nah, dua-duanya dibaca jelas. Seterusnya sin dalam surah An-Nisa ayat 43 ini. Ada mim mati bertemu sa. Ini izhar syafawi, maka dua-duanya dibaca jelas dan tidak dengung. Kita baca. Wa antum sukara. Wa antum sukara. Seterusnya shin dalam surah An-Nisa ayat 35 ini. Ada mim mati bertemu syah. Ini izhar syafawi, maka dua-duanya dibaca jelas dan tidak dengung. Kita baca. Wa in khiftum shiqaq. Khiftum shiqaq. Seterusnya sha dalam surah An-Nisa ayat 68 ini. Ada mim mati bertemu sha. Ini izhar syafawi, tidak dengung dan dibaca jelas. Kita baca. Wala hadainahum sirata. Wala hadainahum sirata. Seterusnya dha dalam surah An-Nisa ayat 60 ini. Nah, ada mim mati bertemu dha. Ini izhar syafawi, dibaca jelas dan tidak dengung. Kita baca. Ayyudillahum dhalala. Ayyudillahum dhalala. Seterusnya huruf ta. Ini dalam surah An-Nisa ayat 25 ini. Ada mim mati bertemu ta. Ini izhar syafawi, dua-duanya dibaca jelas dan tidak dengung. Kita baca. Minkum tawla. Minkum tawla. Jelas dan dibaca tidak dengung. Seterusnya za dalam surah An-Nisa ayat 57 ini. Ada mim mati bertemu za, maka ini izhar syafawi, dibaca jelas dua-duanya dan tidak dengung. Wa nudkhiluhum zilla. Wa nudkhiluhum zilla. Mim jelas, za jelas dan dibaca tidak dengung. Seterusnya ain, ini dalam surah An-Nisa ayat 4 ini. Ada mim mati bertemu a, maka ini izhar syafawi, dua-duanya dibaca jelas dan tidak dengung. Kita baca. Tibna lakum an syai'. Tibna lakum an syai'.
dibaca jelas dan tidak dengung. Seterusnya ghain dalam surah An-Nisa ayat 81 ini. Ada mim mati bertemu gha. Dua-duanya dibaca jelas dan tidak dengung. Kita baca minhum ghairalladzi Seterusnya fa dalam surah An-Nisa ayat 5 ini. Ada mim mati bertemu fa. Ini izhar syafawi. Dua-duanya dibaca jelas dan tidak dengung. Kita baca warzuquhum fiha. Seterusnya qa dalam surah An-Nisa ayat 5 ini. Ada mim mati bertemu qa, izhar syafawi, maka dua-duanya dibaca jelas dan tidak dengung. Kita baca wa qulu lahum qawla. Seterusnya ka dalam surah An-Nisa ayat 18 ini. Ada mim mati bertemu ka. Ini izhar syafawi, maka mim jelas, ka jelas dan tidak ada dengung. Kita baca wahum kuffar. Seterusnya lam dalam surah An-Nisa ayat 39 ini. Ada mim mati bertemu la. Ini izhar syafawi, dua-duanya dibaca jelas dan tidak dengung. Kita baca wa madza alaihim law. Dua-duanya dibaca jelas dan tidak ada dengung. Seterusnya nun dalam surah An-Nisa ayat 10 ini. Ada mim mati bertemu na. Ini izhar syafawi, dua-duanya dibaca jelas dan tidak dengung. Kita baca butunihim naro. Seterusnya waw dalam surah An-Nisa ayat 2 ini dan ini. Ada mim mati bertemu waw. Juga di sini mim mati bertemu waw. Maka ini izhar syafawi, dua-duanya dibaca jelas dan tidak dengung. Kita baca amwalahum ila amwalikum. Seterusnya ha dalam surah Al-Maidah ayat 41 ini. Ada mim mati bertemu ha. Ini izhar syafawi, maka mim jelas, ha jelas dan tidak ada dengung. Kita baca in utitum hadza. Seterusnya ya dalam surah An-Nisa ayat 11 ini. Ada mim mati bertemu ya. Ini izhar syafawi, mim jelas, ya jelas dan tidak dengung. Kita baca fa'il lam yakun. Jadi kesimpulannya adalah untuk hukum mim mati ini, idgham syafawi itu hurufnya mim, ikhfa syafawi hurufnya ba, dan izhar syafawi selain mim dan ba. Mudah untuk menghafal hukum mim mati ini. Jadi kalau ada saran, pertanyaan, boleh komen di bawah. Silakan share kepada yang lainnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.